nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. Ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August shata 28 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata shingan ta, rum 9 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang buga shiga hte hpang jahtum yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 27 kaw na 32. Dai hte maren nanhte gaw shinggan de e masha ni a man e dingman ai ni zawn rai nga myit timung, kata de gaw sawt ai hte tara lai ai amu hkrai hpring chyat nga myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte ni gaw masha ni a man e grai kaja dinghpring ai zawn rai nga timung, Karai a man e gaw mara kap nga ai ni hkrai rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai ni gaw San Augustine a poi nhtoi rai nga ai hte maren, San Augustine gaw Karai hpe garai n chye hkap la ai shaloi, mungkan ga a n kaja ai mara ni hta lup pyaw nga ai wa rai timung, Karai a tengman ai lam hpe mu hkrup la ai hte gaw, tengman ai lam hta shakut woi awn sa ai wa rai nga ai. Gade n hkru n kaja ai masha rai timung, Karai hpe hkap la ai hte prat hpe e galai shai la lu nga ai. Dai re ai majaw, masha langai ngai gade n hkru ai prat hte sa hkrung taw nga timung, lani mi hta masha kaja ningbaw ningla kaja byin tai lu ai ngu ai hpe e myit kamhpa let e, masha shagu hpe kaja ai hku hkap la lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana e na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rai machye machyang madat hkaja la na lamang hta gaw, mungkan ga hte grup yin shingra tara hpe makawp maga ga ngu ai, Wa Sara Byin Francis a matsun laika hta na, lamu ga makau grup yin lam, sut masa lam, shawa lam hte seng ai machye machyang ni hpe jawm sumru hkaja yu ga ngu saw shaga mayu ai. Lamu ga makau grup yin hte seng ai hpaji machye machyang ngu ai gaw, asak hkrung ai baw ni hte dai ni rawt jat galu kaba wa ai makau grup yin a lam hpe sak sagawn ai hpaji hpe ngu ai rai nga ai. Shinggyim uhpung a sak hkrung lam hte seng na, sumru yu na hte bawng ban jahkrup na ahkyak ai. Bai nna, shinggyim bawng ring rawt jat lam, masha galaw shapraw lu ai atsam hte masha asung jashawn ai hte seng na, dingman ai hku sak sagawn nna jahkrup na mung ahkyak ai. Ndai ni shada shamyet shanat hkat, matut mahkai hkat ai lam gade ahkyak ai gaw tsun n ma rai nga ai. Aten ahkying hte shara mung shada shamyet shanat hkat ma ai re. Nau kaji nna myi hte n mu lu ai baw hte dai hte seng ai baw ni mung kapyawn nga ma ai. Langai hkrai ngu ai hpa mung n nga ai. Ginding aga ntsa kaw na nga manga gaw mu lu ai hkrang, dat nsa hte shabyin shalat ai hpan ni hte kapyawn nga ai. Dai majaw, sak hkrung dusat ni a lam hpe mung, anhte hkum hkum tsup tsup rai, galoi n hkaja chye lu na rai ga ai. Anhte shinggyim ru sai hta mung, sak hkrung hpan law law lawm nga ai. Dai majaw, machye machyang hpe daw chyen chyen galaw ai ladat hte, shiga loi li shapoi ai hte sha gaw, tang n du lu nga ai re. Lam shagu hpe hkrak mu chye lu na matu, dam lada ai hku n hkaja yang gaw, anhte a ra rawng gawng kya ai majaw sha rai nga ai. Shinggyim makau grup yin ngu yang, shinggyim uhpawng hte dai uhpawng a moi na raw re ai sak hkrung masa shada seng hkat, shamyet shanat hkat ai lam hpe ngu ai. Moi na raw re ai masing masa gaw, anhte shinggyim uhpawng hte n seng ai sha, shi hkrai laksan ngu ai baw tsep kawp n rai nga ai. Ndai yan hpe, garan ginhka ya n lu ai. Shara langai mi n san seng yang, dai shara na masha ni galaw ai amu bungli, sut masa, myit jasat hte machye machyang hpaji hpe sagawn yu nna chye lu ai. Dai hpe galai shai ya na matu, manghkang ni hpe langai hpra laksan hparan ya ai baw n re. Dai gaw jaw ai ladat n re. Dai manghkang ni shada lapran, gara hku shamyet shanat, seng hkat ai hpe sak sagawn yu na ahkyak madung re. Matsan ai kaw na shalawt ya ai bungli ahkaw ahkang n lu ai ni a sari sadang sharawt ya ai bungli hte, makau grup yin hpe moi na raw sha byin nga hkra, makawp maga ai bungli galaw na matu, masing masa jahkrat na ahkyak ai. Lamu ga makau grup yin hpe tang du hkra gun hpai lu na matu, lit shatsam hkrum ai sak sagawn hpung ni hpe, shanhte hte seng ai ahkaw ahkang tup jaw ra ai. Bungli hpe n mai shayak ya ai. Shanhte a machye machyang hpe wang lu wang lang, awng dawm ahkaw ahkang hte galaw lu na ahkang jaw ra ai. Ya prat hta, ecosystem ngu shamying ai, shinggyim makau grup yin shingra tara ni hte seng nna, matut manoi sak sagawn ai lam nga jang sha, n bung n pre ai dusat ni, gara hku shamyet shanat hkat ai lam hpe, anhte grau chye na wa na rai ga ai. Ndai masing ni hte makau grup yin hpe gara hku akyu shapraw lu na sha n-ga, shanhte langai hpra gaw manu dan ai hkrai rai shajang ai hpe anhte chye la lu na rai ga ai. Hpan da mada gaw Karai Kasang a hkrai rai nga majaw, kaja ai baw, ra sharawng ging ai baw hkrai rai ma ai. Dai hte maren, hpan da mada, shada mung rap rap ra ra rai, masat da ai shara kaw sak hkrung nga ma ai. Anhte a sak hkrung ten hta ndai lam hpe law law lang n dum kau ga ai. Makau grup yin na sak hkrung hpan ni shada shamyet shanat hkat ai ga shadawn gaw, carbon dioxide dat nsa a majaw hka san tsawm wa ai, machyi makaw ana ahkya shabai lu ai, aga ni namhpun rawng wa ai, maza ni hten za mat ai. Ndai zawn re ai mabyin ni hpe anhte ahkyak n tawn ai nga chye ga ai. Ndai lam anhte dum hprang wa ai shaloi, moi mungkan de ai ten, anhte a shawng kaw na nga nga sai. Ya anhte tatut asak hkrung nga lu ai lam hpe dum chye wa na rai nga ai. Sak hkrung lam hta akyu jashawn ai ngu ai shaloi, lamu ga makau grup yin, masing masa e, ladat amyu myu hte matut nna shalat shabyin jaw ya lu ai atsam a lam mung lawm nga ai hpe n mai malap ga ai. Sut masa rawt jat ai masing gaw, san dinglik ai hpe hkam na hte, manu jahpu yawm nna, gun rai shapraw ya ai, tang du ai masing hpe yaw shada ai. Dai majaw, ndai bungli hpe wang lu wang lang shachyen lu ai, sut hte seng ai lamu ga makau grup yin machye machyang, economic ecology hte sha mai byin ai. Ginra makau grup yin hpe makawp maga ai ngu ai a rawt jat lam hte seng ai yawng hpe gumhpawn nna galaw ai re. Kaga ga, san san rai galaw ai baw ngu nna n mai shadu ga ai. Machye machyang baw shagu, sut hpaji n-ngam yawng hpe gumhpawn ya lu ai shinggyim myit jasat ra ai. Makau mayang na manghkang ni hpe sumru yu shaloi, masha ni hte shanhte galaw ai amu hte mare kaba na mabyin ni hte kaga san rai n mai galaw ai. Masha langai hpra, tinang gaw tinang hkum hte gara hku seng ai, tinang gaw masha kaga hte makau grup yin hte gara hku seng ai hpe dum chye wa na rai nga ai. Sut masa hte shawa lapran kaw mung shamyet shanat hkat ai lam nga ai. Ahkum ara gaw daw chyen hta grau kaba ai. Yawng gaw shada shamyet shanat hkat nga ai hkrai rai nga ai majaw, shinggyim nhpawng a rawt jat lam mung, ginra makau grup yin hte masha a sak hkrung madang hte seng ai. Rap ra ai lam hte shinggyim hkuhkau lam hpe jahten ai baw gaw, grup yin masing hpe jahten ai baw re. Shara mi kaw byin ai mabyin ni gaw, kaga shara de ating tawk n rai tim, gawoi ai hku seng wa chye nga ai. Nga pyaw sai wuhpung kata kaw na, nanghpam lusha ai ni a majaw, matsan ai mungdan kaw nanghpam hkai ai amu hpe madung tawn mat ma ai. Shanhte a myit jasat mazut mat, lai kyang hten mat ma ai. Ndai zawn, shanhte gaw shinggyim makau grup yin hpe jahten shaza ai mabyin ni, tsang hte sang shabyin ma ai lam hpe, anhte myit dum sawn ra ga ai ngu, yawng shanglawm myit jawm sumru yu na hpe, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Hpyen yen ma ni 400 tara maya du hkra jawng n lu lung ai shiga, Waimaw myu mare makau grup yin hta majan a majaw tinang a dum nta buga hpe tawn kau da nna, Nawng Hkying mare kaw na hpyen yen kyem hte Hkanan hpyen yen kyem hkan e nga shingbyi taw nga ai hpyen hprawng ma ni marai 400 jan gaw ya du hkra jawng n lu lung shi ai lam hpe chye lu ai. Waimaw myu mare kaba hta hta tsang jawng langai mi hpe hpaw tawn da ai rai nga ai. Myu mare kata na lu tsang jawng hte myu shinggan makau yin hkan na jawng ni mung yawng hpe pat kau ra ai majaw, ma ni jawng lu na matu rai yak hkak mat ai. Hkanan hpyen yen kyem kaw e hpyen yen nga ai Wuyan mare makau hkan na mung masha ni mung hpyen yen taw nga ai majaw, jawng n lu lung mat ai nga nna, Hkanan hpyen yen kyem lit nga ai wa ning nga nna tsun ai. Washawng mare hta e jawng hpaw yang gaw, dai mare kaw e nta lahkawng daram shap la nna, ma ni a kanu kawa ni gaw dai shara kaw e ma ni jawng lung ai rai yang, hti galai malu masha ni wa shadu jaw wa yu ya na re ai, rai timung, makau grup yin gara hkan mung jawng n mai hpaw mat nna, yawng hprawng hkawm mat ai a majaw, ma ni mung dai hku sha hpyen yen kyem hkam jawng n lung ai sha nga taw nga ra ai, nga nna lit hkam wa tsun nga ai. Ya ten, Hkanan hpyen yen ginra kaw na ma nkau mi gaw, Myitkyina mare kaba maga de htawt sit nna, jawng lu lung ai ma ni nga ai zawn, ma 100 jan gaw, dai hpyen yen kyem ni kaw sha, jawng mung n lu lung let naw matut nga ra nga ai. Ndai Hkanan hpyen yen kyem gaw, Wuyan mare kaw na mungchying sha ni 800 daram, dai kaw e hpyen yen taw nga ai kyem langai mi mung rai nga ai. Dai hta sha n-ga, Waimaw mare makau grup yin na mungchying sha ni law malawng gaw, wa shingbyi nga ai Nawng Hkying hpyen yen kyem kaw na ma ni nkau mi mung ya du hkra jawng n lu lung ai lam hpe hpyen yen kyem lit hkam kaw na chye lu ai. Dai re majaw, jawng n lu lung ai ma ni hpe ndai hku sha tawn da na malai, volunteer shaga la nna, gara de mung n lu lung mat ai ma ni hpe lagat sharin ya na matu lajang taw nga ai lam hpe mung chye lu ai. Ya de, Nawng Hkying mare makau grup yin hta hpyen yen kyem ni law ai a majaw, ma ni hpe shani shagu lagat sharin ya na matu jawng gawp ni n law ai, sara ni yak hkak taw nga ai a majaw, ndai sharin gawk hpe mai byin ai made grai gaw gap na matu hte e, ndai Nawng Hkying lahta tsang jawng hta jahpawt shana ma ni hpe garan nna sharin ya nga ai rai timung, ya du hkra ma ni 300 daram gaw jawng gawp manghkang a majaw jawng n lu lung ai ma ni naw nga nga ai re. Bai nna mung ndai shara hkan e, ni hte ni hpyen yen ai masha law wa ai majaw mung grau grau nna yak hkak wa ai lam hpe Myitkyina shiga dap kaw nna chye lu ai. Matut nna August 22 ya shani na Mizzima shiga dap kaw nna chye lu ai hta, Jinghpaw mung Miwa Jarit Kambaiti mare kaw majan a majaw gan pat da ra ai lahta tsang jawng kaw e jawng hpaw ai majaw, 1100 du hkra bai sharin ya taw sai lam, buga masha ni shiga jaw ai kaw na chye lu ai. Shing rai, Kambaiti lahta tsang jawng hpaw ai gaw shata mi jan wa sai hte, sadung kaw na jawng ma ni mung sa lung taw nga sai lam, Kambaiti ginra masha ni Myitkyina shiga dap de ga jaw ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta Sadung mare buga kaw na ma ni mung sa lung sharin la lu ai hte, Sadung kaw na sara sarama ni mung shanhte yawng pawng hpawng nna, Kambaiti kaw wa nga let ma ni hpe laika baji sharin ya taw sai lam re hpe chye lu ai. Ndai Kambaiti hta tsang jawng hpe mung masa a majaw gan jahkring da nna, ya ten gaw jawng bai hpaw ya lu sai rai nga ai. Sadung, Kambaiti makau grup yin na, Wawhkyung, Wemaw, Sinchai hte Kambaiti kaw na jawng ni hpe gaw bai lu hpaw tim, mi na madang hkrak n lu galaw ya shi ai lam, Kambaiti kaw na shiga jaw wa ai hpe chye lu ai. Ndai shiga hpe Mizzima shiga magam dat kaw na chye lu ai rai nga ai. Saint Augustine nawku jawng poi hte yak hkak ai ni hpe karum na matu alu tam lamang galaw lai wa ai shiga. Yangon muklum kaba na Saint Augustine jau ginwang hta, ginwang up wa jau, Marcian Tet Kyaw a lam woi matsun ai hte, Saint Augustine nawku jawng poi hte yak hkak nga ai ni hpe karum na matu, alu tam gatut poi lamang hpe, August 25 ya laban shani ngwipyaw kabu gara ai hte galaw la lu sai. Nawku jawng poi misa hkungga hpe jahpawt hkying 9 ten galaw nna, misa hkungga hta Yangon ningtau sara daw Francis Than Tun woi awn nna, Kalay sasana na Wa Sara daw Felix hte wa jau ni law law Sadu nawng jau ya lai wa ai. Misa hkungga ngut ai hpang, ya aten na Myanmar mungdan masa majaw, grau nna yak hkak jam jau hkrum nga ai sara daw ginwang ni hpe karum lu na matu, alu tam gat dut poi hpe galaw ai hte, shingni hta myit lawm nna shakut nga ai ramma ni a atsam hpe sharawt ya ai hku nna, ramma ni a atsam madun hkrang shala dan ai, shingmi shapyaw dan ai lamang hpe mung galaw lai wa ai. Gat dut alu tam la lu ai gumhpraw hpe, Jinghpaw mung Myitkyina sara daw ginwang, Hkang mung Kalay sara daw ginwang, Kaya mung Loikaw sara daw ginwang hte, Yangon sara daw ginwang ni de karum jaw ai lam chye lu ga ai. Alu jaw karum la sai, ginwang up wa jau Mai Sayan Tet Jaw hte alu madu ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga. Kasti masum hkam ai jau mama brada ni a 36 kyu hpyi hpawng galaw ai lamang, Yangon mare kaba kaw magam gun nga ai CRCY ngu ai Catholic Religious Conference of Yangon ngu Kasti masum hkam ai jau mama brada ni a shata masum hta kalang mi jawm pawng let, wenyi n-gun atsam a matu 36 kyu hpyi hpawng lamang hpe galaw la sai rai nga ai. Ndai kyu hpyi hpawng lamang hpe August 19 ya jahpawt hkying 7 kaw nna hpang ai rai nga ai. Jahpawt hkying 7 ten hta ningtau sara daw rai nga ai Wa Sara daw Francis Than Tun hku nna misa hkungga jawm nawng ya let, dai shi na 36 kyu hpyi hpawng hpe hpang la lu sai rai. Hkying 8 ten hta jahpawt manap shat sha nna, hkying 8 ten hta e bai Wa Sara daw Francis Than Tun hku nna mungga hte bai sharin hkaja la ya ten rai nga ai. Dai mungga hta Wa Sara daw Francis hku nna tsun ai hta e, jau ni gaw jau ni hte nga ra ai. Kasti masum hkam ai mama brada ni mung mama brada manang ni hte nga ra ai. Anhte hpe Karai Kasang shaga la ai gaw, burning hearts ngu ai, Madu a shaga la ai nsen hpe na nna, myit kraw lawang kata hta lani hte lani nhtoi tu taw nga ai myit masin salum kaw na, Karai Kasang shaga taw nga ai nsen hta e manoi manat let ap nawng daw jau ai prat re hpe anhte dum ra nga ga ai. Dai majaw, shani shagu burning hearts ngu ai shaga la ai Madu hpe galoi mung shi kaw shingbyi shanat na sak hkrung hkawm sa ai rai yang, kaning re ai mayak manghkang lam ni hpe rai timung, shi anhte hpe tawt lai lu hkra atsam jaw na rai nga ai hte seng nna, galu galang anhte hpe shadum hkaw tsun dan sai rai nga ai. Dai hpang e, hkying 9 ten kaw nna, Wa Sara daw Francis Than Tun hku nna sharin achyin lai mat wa ai mungga ni hpe marai hkum shagu bai sumru dinglik nna, grup kaba bai galaw let, ndai kaw e grup hte grup tinang a hkam la ai, lu la ai mungga kaw na akyu rawng ai lam ni hpe bai gam garan ai lamang hpe tut galaw ai rai nga ai. Dai hpang e, hkying 10 jen kaw na hkring sa la ngut ai hpang, hkying 11 tup kaw nna mara raw ai lamang hte matut manoi rai nna, hkying 5 mi chyoi pra hkum sin ai, ndai lam ni hpe matut manoi galaw sa wa ai. Dai hpang e, hkying 12 htu ai hte shani shat jawm sha ai. Shani shat jawm sha ngut ai hpang, hkying 1 kaw na hkying 1 manit 30 laman hta anhte shani tup sharin hkaja la ai lam ni hpe grup kaba kaw e bai tsun sang lang jahkrum bawng ban hkrat nna, hkying 2 jen kaw nna matut manoi rai du wa na lamang hta, du wa na shaning hta galaw sa wa na lamang program ni hpe e woi awn nga ai wa jau ni mama kaba ni hku nna, ndai masing ni hpe bawng ban jahkrum ai lamang hpe matut manoi galaw nna, hkying 3 jen hta e anhte a shani tup 36 kyu hpyi ai ndai kyu hpyi hpawng hpe shangut shakre la nna, tinang a jawng de bai wa bra mat ai ten rai nga ai. Shing rai, ndai laman hta e anhte Yangon myu kata kaw nga ai grai yawng kaw na jau mama ni, brada ni, dai zawn re hkum tsup nna kyu hpyi sumru ai ten lamang shagu hta n hprai ai sha yawng, hkum arai arai sa du shang lawm na hpe mung n-gun jaw dat ai lamang ni, numhtet numra ga ni hpe tsun let, dai shani na 36 kyu hpyi ai lamang hpe ngwi pyaw hte sha shangut la lu sai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Njang Nung Jau a seng kaw shanu nga nna, ya ten hta magam bungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Hkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat ga ai. Tsawra ai shi gam dat ni hpang de shana dat mayu nngai. Ya ten na, anhte Myanmar mungdan masa gaw, manu mana shuk shanut nga ai lam de du taw nga sai. Bai nna, ya ten hta, Ganbau magam bungli a majaw Wunpawng mungdan jut shara shagu hta ja gumhpraw tam hkawm nga ai, tsawra ai ramma manaw manang ni, ja gumhpraw hpe hkrai myit marin nna hkawm sa ai lam n galaw ga, mung masa hpyen masa ni hpe mung sawk sagawn let shiga ni hpe madat nna she hkawm sa ga, hpyen asuya wa gaw, anhte Wunpawng shada da sumprat bang nna, ga baw amyu myu shaw let, uhpung langai, hpang langai, hpaw nna shada gap gasat shangun ai lam ni byin pru wa ai re. Myu mare kaba hkan nga jang, hpyen ni hpyen lahkawn ai hte, nta shagu marai langai ngai hpyen magam gun ra ai ngu, hpyen asuya wa kaw nna ndau laika shabra ai re. Dai re majaw, hkawm wa hkawm sa ai ten hta shiga ni hpe madat nna hkawm sa ga ngu, tsun shadum yu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lumdu mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, Awe dingman shiga dap de laika ka ai hta tsun mayu ai gaw, anhte yawng chye nga ai hte maren, mungdan alawan simsa wa lu na matu, anhte marai hkum ngau shagu, nsim nsa akyu hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumra Bum Jau a seng si Rungwang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Hkungga ai Awe nsen lamang ni hpe n hprai sha madat hkam la nga ai manang ni hte, ya yang kanu num ai nga ai nu num nkau mi hpe tsun shadum yu ai. Dai gaw, tinang lai ntsa kaw mu men mara ai kaw sadi sahka nna mara ga, nkau kanu num ni, labu kasha hte kata palawng ni hte kayat ai sumla ni mara ai hpe mu mada ai. Anhte nkau kanu num ni rai jang gaw, ya she kaba wa ai ramma ni hpe galaw dan ai hte bung nga ai, Myen myu sha ga hku atu myin atat din nga ai ga nga ai. Ya nang dai hku galaw dat ai hta, ramma kasha ni mung mu mada nna, kanu num ni pyi dai hku bu hpun ai mi, anhte ma ni mung hpun mai ai nga chye galaw wa ai hpan re ai majaw, anhte kanu num ni kaw nna ya she kaba wa ai ramma ni sari sadang hte nga chye hkra, manang ni hte ga shaga yang, si mani ai hku chye shaga hkra sharin ya ga, tinang shangai shaprat da ai kasha ni hte manang ni a kasha ni yawng hpe kaja ai lam hte hkawm sa sak hkrung lu na matu, lam woi ningshawng kaja ni tai ga ngu, kanu num ni yawng hpe shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya ten mung masa a majaw, Swisep buga kaw du taw nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Awe magam gun ni mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ya ten hta majan pa Royak Jam Jau hkam let shakut nga ai, myu tsaw sare ninghkring ni yawng mung ngwipyaw hkam ja let shakut sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau a seng Maria Sara Ninghtawng Hpang Hkungyan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Bau Sang Bawk wa gaw, ya ten hta Awe hta magam gun hpai nga ai wa jau mama sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga hte, Awe mung grau na madang dep ai hku na shapoi sa wa lu u ga, prat dingsa agring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang agyung mahkawn dai, myu tsaw brang nga hkrun lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mungyin Awng Dabe lawk lahkawng kaw shanu nga ai, Salang Simun Manam Hpang kaw nna, RVA de laika ka n-gun jaw nga ai, Monica Maran Adim dum nta masha ni, Julia Lapang Tawm Num dum nta masha ni, Jacinta Lahtaw Ja Awng dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai de madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Duktawng kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Sau Awng kaw nna, mungdan simsa lam hta shakut nga ai kanu kawa myit su du salang ni yawng hte, mungdan a kanu kawa ni yawng a ntsa, Karai Kasang hpaji ningja jat bang ya nna, Myanmar mungdan hpe lani hte lani ngwipyaw simsa wa hkra, woi awn sa lu ai chyeju hkam la lu mu ga, mungchying sha ni yawng grin ai simsa lam hpe hkam la lu mu ga matu, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dan nga ai. Myitkyina Sharaw Ginwang, Htingnan Jau Aseng, Gawnhtawng mare kaw shanu nga nna, ya ten Htingnan Tsin Yawhan Bawda kaw shanu hpaji sharin hkam la nga ai, Philip Sut Hku Tum Ai kaw nna, ya ten hta Gawnhtawng mare kaw shanu nga ai, Chyinghkai wa Pawlu Sut Hku Tu Ja hte, Chyinghkai nu Jan Maria latang hka ra yan, ngwipyaw hkam kaja ai hte, kanbau magam bungli hta shakut shaja awng dang lu mu ga hte, kanau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Sawbung Jau Ginwang, Sawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, Dingga Nganawng Pa mare kaw shanu nga ai, Jan Maria Shitau Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, shawng lam kaw nga ai, tsawra ai kanau htoi la, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu ga, ngai kana kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Muse Jau Aseng Namhkam mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Henan kaw dung nga ai, Teresa Htu Nan kaw nna, shawng lam de shakut shaja nga ai agu marau hte arat hka hku naw, arat lasan, kanam naw naw ni hte myu tsaw manaw manang ni yawng n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Htu Nan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, myu tsaw brang nga hkrun lam ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shanglawt hpung na ngai nga shara na, brang ai lai ya hkawng hpe tup dik ai le, tsawra e, n shagu, myit dik n lu marit ai tsaw e. Myu tsaw brang ai a kam maga, shanglawt na hpe myit mada let ngai hkawm sa, yat hkau tim, jan jau tim, tsaw hpe brang hkum ai yaw. Myu tsaw brang a hkrum lam, tsaw hpe hkrum tsup lu tim, mai byin ai sumsawk maga, hkrum ai lam, tsaw ai lam. Myu tsaw brang a kraw hta zingga na, tsawra e, awng dawng an hkang lu ai shani, tsaw hpang de bai wa na, a sadi tung le la nga u yaw. Shanglawt hpung na ngai nga shara nga, brang ai le ya hkawn hpe tup dik ai le, tsawra e, n shagu, myit dik n lu marit ai tsaw e. Myu tsaw brang ai a kam maga, shanglawt na hpe myit mada let ngai hkawm sa, yat hkau tim, jan jau tim, tsaw hpe brang hkum ai yaw. Myu tsaw brang a hkrum lam, tsaw hpe hkrum tsup lu tim, mai byin ai sumsawk maga, tung ai lam, tsaw ai lam. Myu tsaw brang a kraw hta zingga na, tsawra e, awng dawng an hkang lu ai shani, tsaw hpang de bai wa na, ga sadi tung le la nga u yaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.